Pini Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 245 mate 245 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ameipi ingnisi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok ano kapachingthurji aphan pura kuti 100 supplementary budget dengpontanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along dihin anata arpu kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pini 245 mate 245 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council Session along kuti 100 supplementary budget dengpon. Session along supplementary budget kevan nangkok atheke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok ano along angri isi kachingthur thekji aphan pusi hem kangthir along CEM ahin pen pachini. Meiphu mate Chairman Raju Tisso chipahemphu pen kapado ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kekhetang Karlitang Rengdang Teron, L Luvum, Karbi Recho Ramsing Ronghang lapen MAC Birendra Kumar Nath atum aphan akai lapen asai aputhak kemodamsi alanglitum akarjong sining angsong monsam pen kedo longji aphan minute isi apor arnam ahirjume hangpi. Non aphong ameipi along MAC Madhurjya Dhekiar Phukon lapen Diufing Maslai atum chetongdundedet asonsi theklong. Nelitum bothai long nang. Karbi Anglong Autonomous Council la bothai de la se chingvai chingsai la, la bothai long nang. La parliament election aphrang le jangsi. Si kelu dulu, non aku kelu le. Total budget? Pini abangke 100 crores plus. Lake inherent subject emethang la revenue atangka kelong. Laso kelongji pu, longlo pulote lahai asai angdeng klem long, keklemji aphansi pini abangke budget along itum dak kethap ponlo lapen laso apor ko governor aphan pathai lang, governor esa nangpilo pulote mo tangka poisa nelitum la revenue collection along tangka nanglelo pulote lahai asai angdeng lake payment. তিনিজনৰে MAC আগত PM আছে আৰু P ৰজা, চাৰিজন মিলি। তাৰপিছত question hours আছে, কুৱেশ্যনত কোনো কুৱেশ্যন পুট আউট কৰা নাই। তাৰপিছত আমি ছাপ্লিমেণ্টাৰী ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ইনহাৰেণ্ট ছাবজেক্টবিলাকৰ, যিবিলাক ইনহাৰেণ্ট ছাবজেক্টবিলাকৰ কাৰণে আমি যে অল-ৰাউণ্ড ডেভেলপমেণ্টৰ চুকে কোণে উন্নয়নমূলক কামবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি বাজেটৰ আজি হাউচে বাজেটটো পাছ কৰা হৈছে, meeting of demand বুলি কয়, এই পাছ কৰা হ'ল। সেইটো গভৰ্ণৰ তাত প্ৰেৰণ কৰিম, as per rules. Governor প্ৰেৰণ কৰাৰ পিছত, গভৰ্ণৰে এছেণ্ট দিয়াৰ পিছত আমি সেইটো আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কামত কৰিব পাৰিম। ছাৰ, আৰু এটা কথা, কালি গুৱাহাটীত এজন জয়ন্ত দাস বোলা এজন ব্যক্তিক এৰেষ্ট কৰিছে। এই ব্যক্তিজনে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এখন ভুৱা বিল উলিয়াইছিলে বুলি কথাটো ওলাইছে। আপুনি এইটো মই এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই। যদি আছে, যদি ভুৱা বিল হ'লে আকৌ ডাবল এৰেষ্ট কৰা হ'ব, এতিয়াতো আমি FIR lodge কৰিম। এতিয়ালৈকে আমি গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। যদি গম পাইছে, যদি আছে, প্ৰমাণ যদি আছে, তেওঁলোকক এৰেষ্ট হ'ব। Sir, EM Angho echuken approval aphan ke puthai ke nanglo elo ma? Nelitum puthai long elang nelitum ake. Karbi Anglong Autonomous Council la puthai de la the chingvai chingsai la, la puthai long la. La parliament election aphrang le jangsi. Si kelu ji, lu non aku kelu le. Lu le la. Sir, total budget ipan adeng? Pini abangke 100 crores plus. Lake inherent subject emethang la revenue atangka kelong. Laso kelongji pu, longlo pulote lahai asai angdeng klem long, keklemji aphansi pini abangke budget along itum dak kethap ponlo lapen laso apor ko governor aphan pathai lang, governor assent nangpilo pulote mo tangka poisa nelitum la revenue collection along tangka nanglelo pulote lahai asai angdeng abangke payment along kam klem nelitum.